Nyob zoo rau cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv los qhia hais tias koj puas xav kom koj zoo nraug yom? Txhua leej txhua tus los yeej xav kom zoo nkauj zoo nraug nkaus nkaus xwb yom, yeej tsis xav kom phem nraug. Yog li ntawd kuv hnub no kuv qhia rau koj hais tias ua ntej koj zoo nraug koj tsum muaj dab tsi? Ua ntej koj zoo nraug koj tsum muaj nyiaj tso yom. Yog koj tsis muaj nyiaj koj yeej tsis zoo nraug tau yom. Yog li ntawd txhua tsav txhua yam los ntawm yus tus kheej, yuav tsum yog siv txoj kev muaj nyiaj, txoj kev muaj qhov xav npaj ntawm yus tus kheej, coj los ua kom yus muaj nyiaj nplua nuj thaum lub sij hawm uas muaj txog uas 17 18 xyoo ntawd yom. Yog thaum yus muaj nyiaj lawm yus zoo nkauj zoo nraug tuaj xwb xwb yom, tsis muaj leej twg tias muaj nyiaj es tsis zoo nkauj zoo nraug yom. Thaum koj muaj nyiaj tuaj lawm yog koj xav kom zoo nkauj, koj kuj teej nab yom, teej nab dua ib laj qhov pheej. Koj yuav tsum teej tua tas li yam koj muaj, koj yuav tej khoom zoo zoo, khaub ncaws zoo zoo los hnav, nyob zoo zoo, xub xub phaj nyob dawb dawb, nyob xwb nqaij dawb dawb zoo zoo nkauj yom. Tab sis yog tias koj tsis muaj nyiaj, txawm koj zoo nkauj mus cas los yog koj tsis muaj qhov xwm koj ces koj twb piv tsis tau tus neeg uas nws muaj muaj nyiaj tab sis nws tsis zoo nkauj mus koj yom. Ho txiv neej los ib yam nkaus thiab yom. Yog koj xav kom koj zoo nraug yuav tsum muaj nyiaj yom. Peb cov tub hluas tam sim no peb yuav tsum muaj nyiaj peb thiaj zoo nraug tau yom. Vim tias tam sim no cov thaub laus muaj nyiaj lawm, cov thaub laus zoo nraug tshaj yus lawm. Yog li ntawd yus yuav tsum tau siab ntso khwv thiab yus thiaj muaj nyiaj thiab thiaj mus txeeb tau tus hlub hlub los ntawm thaub laus xub ntiag los yom. Yog yus thiab thaub laus muaj nyiaj ib yam nkaus ces yeej tus hluas nkauj ntawd yeej tsum liaj yus xwb yom. Tab sis yus twb tsis muaj nyiaj npaum tus thaub laus ne yom, tus hluas nkauj thiaj liaj tus thaub laus lawm yom. Qhov ntawd yog ib qho ua rau peb cov tub hluas tu siab tshaj plaws thiab muaj qee leej qee tus sib yuav los niam tais yawm txiv rov qab tuaj muab cab vim tias nws muab qhaib rau Hmoob Meskas lawm, rau muab qhaib rau cov neeg muaj muaj nyiaj lawm yom. Qhov ntawd yog qhov ua rau peb cov tub hluas mob siab tshaj plaws yom. Yog ntawd peb cov tub hluas txhua leej txhua tus luav zoo nraug luav tsum muaj nyiaj yom. Yog koj muaj nyiaj lawm koj luav teej tua li cas los tau yom. Koj luav xav kom koj zoo cuag peb Kaus Lim nkag kiag tom hab lawv xa tib pliag, lawv teej tua tib pliag xwb, koj tawm los mus raws zoo nraug tshaj peb Kaus Lim yom. Nej tsum xav thiaj tias cov nas ej Thaib, cov das las Thaib los rau lawv cov das las txhua txhua lub teb chaws, das las Suav, das las Nyab Laj, txhua lub teb chaws lawv muaj, lawv zoo nkauj mus li ntawd nej xav tau mus ntawd yom. Tab sis yog hais tias thaum lawv tshem lawv cov qhov peeb tas yom, thiab thaum lawv tsis teej tua no lawv zoo cas yom? Zoo neeg zoo li neeg thas mas das xwb yom. Tab sis thaum lawv teej tua los lawm los yog thaum lawv dav teej pas pun lawv tus kheej hnav qab ncaws mus, lawv cob xub thiab zoo nkauj tshaj plaws ua rau koj siab mas dhia toog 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 xav tau tam sim. Yog tau uas nrog pw ib zaug los tau tham ib zaug mas ntshe xoom khua tuag li no yom. Yog ntawd peb cov tub hluas txhua leej txhua tus yog peb xav kom peb tau raws peb siab xav, peb rau siab ntso khwv nyiaj thaum peb tseem muaj hnub nyoog hluas hluas yom, thaum peb muaj 25 xyoos peb tsum tau zaum rau hauv tsheb vij kauj, los yog plais dauj los yog vij vauj xwb mas peb thiaj tsim nyog qhov peb yug los tiam no yom. Ua neeg nyob yog tias koj nyoo swb ces koj yuav tsum tsis pom li yom, koj tsum tsis txawj nyoo swb yom, ua mus ntxiv ua mus ntxiv ua mus ntxiv, raws koj ua tsis tau ib yam dab tsi los koj ua mus ntxiv ua mus ntxiv ua mus ntxiv ib hnub twg yeej tsum tau xwb xwb yom. Koj yuav tsum tsis txawj xav tias ua qhov no twb tsis laib lawm ces kav liam tsis ua, ua qhov tod tsis laib ces kav liam tsis ua. Koj tsum tsis txawj xav ntawd yom, koj tsum xav tias ua tsis laib los ua rau yus muaj qhov hnub, ua tsis laib los ua rau yus muaj kev kawm no xwb na yom. Peb cov tub uas ntxhais hluas los ib yam nkaus yom, yog peb xav kom peb uas zoo nkauj thiab peb nrov peb yuav tsum muaj nyiaj yom. Yog thaum peb nrov peb, thaum peb zoo nkauj peb nrov peb tsum muaj, peb muaj nyiaj yom. Txawm thiaj li lawv cov nab loob das das tam sim no yom, ua cas lawv das, vim tias lawv muaj nyiaj yom, ua cas lawv muaj nyiaj thiab, vim tias lawv txawj khwv ne yom, ces lawv muaj nyiaj yom. Ces thaum lawv muaj nyiaj lawm lawv luav teej nam ub no, lawv luav hu nkauj ub no los lawv muaj nyiaj nqis peev loo ces tej nyuag nkauj tej nyuag nam, tej nyuag ub no ces yog lawv li nkaus nkaus xwb ces ua rau lawv das das yom. Vim tias nkauj tam sim no lawv kaw cov phooj ywg cov kim thiab yom, cov phooj ywg ces mloog tsis muaj lub muaj lo yom, cov kim ces thiaj mloog tau zoo yom. Thiab yog yus los thaij pem xus ces ib xus no 5 xees, ib xus 5 xees, tej xus ces yog lab tawm thiab ces yus ces tsis muaj qhov nyiaj qhov twg los ua li yom, ua tag tej ntawd twb tsis tau qhov nyiaj rov qab li yom, vim tias yus tsis muaj toob thwm li thiab yus tsis muaj tus neeg txhawb pab yus thiab yus tsis muaj qhov hnub los ntawm yus tus kheej tias yus ua tau yus coj mus muag cas rau cas, thiab yus coj mus muag rau leej twg rau leej twg es yus thiaj tau qhov nyiaj uas yus nqis peev ntawd rov qab los yom. Yus twb tsis muaj qhov hnub li na yom. Yog li ntawd peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus peb yuav tsum tau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv kom peb keej keej thiab peb yuav tsum tau kev kawm ntawv kev khwv nyiaj, kev kawm ntawv kev khwv nyiaj, tsis hais tias tawm ntawv es mam los khwv nyiaj, qhov ntawd tsis yog yom. Yog hnub twg koj tawm ntawv lawm, thaum twg koj xav qab kawm ntaub kawm ntawv, koj hnov tias koj tus kheej xiam cai tshaj plaws yom, thaum koj tsis muaj ib qho qhov hnub, koj niaj hnub mus nyob ntawm lub luag teb los koj niaj hnub mus nyob nram tej nram liaj cog cog liaj, ho koj ntsia luag tej niaj hnub tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv ib hnub siab zus, koj mob siab tshaj plaws qhov ntawd yom. Yog ntawd peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus yuav tsum rau siab ntso pas des rau qhov txoj kev khwv nyiaj. Yog peb yuav zoo nkauj zoo nraug peb yuav tsum muaj nyiaj peb thiaj yuav zoo nkauj zoo nraug tau yom. Hnub no kuv coj peb los uas ntsib kuv hais ob peb lo lus no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog xwb yom. Yog leej twg xav hais tias kuv hais yog no los thov pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau ntau yom.